El a nase nuebe di sèptèmber 1996. E ta kantante, kompositor, bailarina i lokutor. Awe nos a bai papia ku Semariel Sammy Martin. Bon bini den Dale Clave! Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Siña toca y canta cu Giovanni Mercera. Cuida bo salud mental siña toca un instrumento musical. Nos ta ofrece les di drum, cuarta, kitara, canto y piano. Siña toca bo cantica preferi. Pa mas informacion djis tuma contacto cu mi na 527 45 13. Nos ta yega te cerca bo. Bo ke desaroya bo conocemento musical? Siña toca y canta cu Giovanni Mercera. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, bon nochi. Bon bini den otro Dale Clave awe nochi interesantisimo atrobe. Caminda nos ta papia cu e artista di Boneiru Ku ta biba aki òf si e ta biba afó e mester ta boneriano. Internashonal tambe nos ta bai. Danki pa ta sigui bo kanal Netamente Boneriano Nos TV. Awe nochi nos tin un artista. Awe nos tin Sammy Martin ku ta bai kòmbersá ku nos un ratu esaki konta nos kon el a kuminsá, konta nos di su bida di artista, artístiko. Sammy, bon nochi. Bon nochi Giovanni, danki pa e invitashon pa por ta den Dale Clave. Sí, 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 danki pa a yega pa drop in serka nos un ratu. Sammy, manera semper, laga nos ban kuminsá from scratch. Yes. Konta nos, kon bo a kuminsá? Sí, pa ami tabata diferente kos, mirando ku ora mi tabata tin tres aña, mi a drenta den kor, esei ta di Juffrouw Jeta, Flornan di Futuro. For di chikitu semper nos tabata train, nos tabata kanta den misa, presentashonnan, dus enanan tiki tiki mi a bin praktiká train ku stèm, wanta tono ku tur eseinan. I tambe na e mesun edat tambe mi a drenta den skol di baile, esei ta Dance Sensation Dans School, ku t'ei ainda. Einan mi tabata sigui les di ballet, mi a sigui les di hip hop, jazz, modern, tur e diferente aspectonan ei. Anto asina tiki tiki segun aña sigui bai les, sigui bai les. Ora mi a yega mi nuebe aña tabata e prome bia ku mi a presenta mi so riba un escenario. Ya, e tabata algo ku mi tabata gusta pero no tabata durf. Pero dor ku mi mama ta gusta support, mi mayornan ta gusta support eseinan, dus el a semper sòru pa atraves di su connectionsnan òf hendenan ke konosé pa laga traha pista. Abo mes ta un di esnan ku a yega tambe di traha algun pista. Sí, korekto. Ku algun aña pasá mi tabata kanta, dus nos tabata traha pista, mi tabata traina na kas. Anto presentá nan asina aki na fiesta di kasamentu, ke men hendenan serkano. Ba ke men di ba presentá bo so kantando Sí, riba stage? Sí? sí. Ok. Ku nuebe aña, esei tabata e promé bia tabata, mi ta kòrda e kla kla na mbo, diploma, e anochi di diploma, Mi mama ta docente di e klas tambe, anto ora tabata tin henter e diploma, e anochi di diploma ku tur esena na laman, kanti laman, einan mi a presenta e prome piesa, anto esei tabata step by step, esei tabata un gospel ku semper na yòn Mi mamanan a bisa ora bo bai presenta, bo no ta bai canta, por ehempel, pieza di amor of algo. Ke men semper m'a presenta piezanan gospel. Señor ta mi wardador tambe di Willy Rodriguez. Ta un e piezanan cu for di chikitu, cu e nuebe aña m'a sigui presenta den famia, famianan, pa tiki tiki mi bin kita di e Bo sa e miedu kai den un kustumber. Si e prome biahe tabata. Si, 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 si. Pasobra ora mi tabata presenta den fiesta di famia mes papai, ora mi opa hasi aña tambe, semper nan ta bisa mi, si, bon presenta algu. Mira ki ta masha miedu mes, masha temblamentu, e stem no ta, no ta keda stabil. Pero segun tempu di keda hasié, keda hasié, eri mi a bin kai den un kustumber, el a kuminsá sinti un poko mas konfortabel. Ok, ok. Anto e bailamentu tambe, pasobra ku nos ta mira bo ku bo koreografia masha, masha, masha great mes. Ke men bo a sigui les di bailamentu fe chikitu ori? Sí, ke men for di tres, kuater aña, ke men e ballet, e modern, e jazz, sigui bai te ku mi Nos bisa diesinku aña, dieskuater aña promé ku mi a bai studia na Kòrsou. Ke men di ful e añanan na Boneiru promé ku mi a bai studia den eksterior, mi tabata bai lès di baile tur siman. Ke men mi tabata tin un schedule basta yen di bai skol, sali for di skol, mèrdia tin danslès tres kuater ora, bo ta vòg diferente. Bai esei tambe, mi tabata train karate tambe serka Peter Silberi. Un tempu tambe mi a train volley, ke mester ta yen pida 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 kos tabata tin pareu ku mi tabata hasi i tambe e lèsnan di baile ku e koor ku tur esei. Dus mi tabata tin un hubentut basta aktivo, anto. Ora di hasi tur e diferente kosnan, e karate, e sport, kultura eseinan i e kantamentu i e baile. Despues, ora m'a bira mas grandi, m'a mira ku mi gusta e kantamentu ku e bailamentu mas. Anto mi a stop e partinan di karate òf volleyball, kultura eseinan tur ta leuk, pero mi a feel e kanto i baile mas, anto m'a bai dediká mas na eseinan. Ma ta bo mes awor aki bailando, ta bo mes ta hinka henter e koreografia den otro? Si, hopi bia ora tabata tin shownan ku mi tabata presentá, semper mi ta baila ku mucha muhénan ku mi a bai e dansschool kuné, ku mi a lanta bai kuné. Bo tin Kenia, tin Sanne, tin Angelique, anto ta Damari tambe ta un mucha muhé ku mi a bin siña konosé den parti di baile, anto nos huntu ta skucha kantikanan, ban traha paso e momento ei. Pa videoclip tambe nos huntu ta train, anto nos huntu ta bin ku e pasonan. Ok, ok. Aktualmente bo ta den un banda, nos ta papia dje sei tambe djis aki. Si. Pero den Den kuminsamentu, si. Si, ke meni ke meni promé bo ta den banda, tòg? Òf. No, nunka. E parti di banda a bin aña pasá, pero promé ke sei semper tabata mi so. Mi tabata kanta mi so, pa presentá ku e dansschool òf ku amiganan di skol nos tabata forma dansgroep. Mi tabata tin un amiga ku ta Sukarsi Gravenhorst, por sierto awor aki ta na Hulanda komo un den modelsnan renobrá den magazines ku tur eseinan, kual ta hopi great. Antes ora nos tabata bai skol huntu, nos tur dos tabata gusta baila, kende nos tabata sali for di skol bai train tambe traha paso. Anto asina ki nos a traha un mini grupo, nos tabata yama nos mes The Hot Steppers. Ke men di nos tabata presenta na regata, nos a kompetí den shownan di talento na skol, nos dos a sigui gana un bia tambe. Despues ku su karse bai biba Hulanda pa sigui ku su karera òf start ku su karera di modelahe, m'a konosé tambe Cassidy na skol, eri nos dos a kuminsá ku un otro grupo di baile, esei tabata yama Top Two. Anto asina nos tabata train huntu anto presentá. Anto tur esakinan pareu ku e kantamentu ku tur eseinan. Ok, ok, great. So nan awe nos tin, paso Sammy a duna nos hopi material, ke men awe nos tin diferente videoclip pa pasa pa bo wak tambe. Ban ku e promé, ban ku Kla Kuné. Despues ku nos kaba pas'é bo ta konta nos un tiki di dje. Yes. Kla Kuné, ban wak e. Si bo sigui mi ta bai Yen promesa nega legumai Mi ta sinta warda riba bo Mi ta warda bon ta yega home Mi ta kla ku keda try Nos no ta match bo no ta ni mi type Porque ami bo ke e E wege mi ta play Nos love no trunke Mi ta bel bo bon ta kue Kai sigur bo ta kuné Kai bo mente lo ta trip Pa bo drama mi ta kai Ku bo chekis den bo side Ma pèrdè gana den bo style No, mi ta kla kuné No ta importá mi no apunta pa mi Bon balorá mi bo no ta pa mi Ora mi move on lo bo sa E biaha lon ta ken ku ta Un ku ta balorá pa nos love keda tra Djis un preview, imaginá Bis'el e mi lo ride or die Semper na su banda Wak e coin ta funshoná Pues m'a tum'é distansha Dia ku bo ta bo so djis ta lus ta bek Lo bo wish ku Sammy t'ei But I'm on to the next, no Ku bo rol di ta romantic Bo stories nan fantastic Ku bo bitches nan ta acting No bel mi mi n'ta kue Mi ta move on djis un be Mi ta kla ku tur bo Anto bo sa bon bon ku mi ke ta ku bo Tur dia nos por pleita mi no por sin bo Bo sa bon bon bo tie ku mi no por sin bo Tur ora mi so ta sinta pensa Ta kon lo mi ta mi so Sinti bo normal mi no sa pena. bai bo tin ku bin bek pasobra aki mi tin bo ko anto mi ta priminti bo ku lo mi no hasi bo dolo. Mi ta kla, mi ta kla. Min por mas, min por mas. Mi ta kla, mi ta kla. Min por mas, min por mas. Mi ta kla ku bo, yeah. Na na yeah. Karma lo regl'é ku bo. Min ta sinta warda riba nos. Awaki lo bo ta bo so. You'll miss me when you're all alone. Kla kuné. Konta nos, Sammy, konta nos di e videoclip aki. Yes, Kla Kuné ta un kantika ku mi a bin skibi, esei tabata den periodo ku mi tabata studiando na Kòrsou. Mi tin un primo, Cleverny Carolina, su nòmber ta Uzmatic, anto e ta produsí beatnan, e ta e semper e tabata produsí huntu ku e gaina di Area 51, bo tin Chaikanan aki tambe di Kòrsou ku semper e tabata traha beat pa nan. Anto el a regalá mi e beat aki, e di skuch'ele, wak si bo ta skibi algu riba dje si bo ta fil'e. Ora mi a skuch'ele, mi a gusta e piesa, ya, e e trap beat basta m'a gust'ele. E ta diferente for di e e promé piesa ku mi a saka di La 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 Love For You. Mi di bo sa, mi ta bai den urbano trap. Anto ora mi tabata skucha e piesa, mi tabata tin un bon amigu ku tambe a fayesé, Os Anders. E el a bini na studio dia ku mi a bai graba, asta bisa mi ideanan di kiko pa hinka den kantika pa yena un tiki mas. Anto nos tabata pensa, what about nos bin ku un rapper di Kòrsou, pa nos hasi Boneiru ku Kòrsou huntu. Anto pa kolmo e tempunan ei bo tabata tin Jaido Rick, Jaido Woods, nèt el a kuminsá ta e tabata den Easy Money Gang sí, pero el a kuminsá rèp saka un par di kantika su so, anto nos a aserk'é, òs a aserk'é, e di sí e ta on, el a skucha kantika, lo era den studio na Kòrsou, nos a grab'é, anto e di bo sa, ban ban saka un clip. E tambe a fila e kantika, el a gust'é. Anto ri mi a bin Boneiru si mi no ta erá, e tempu ei mi tabata kore sea stage of so ku mi tabata tin na Boneiru, so mi tabata bin hopi regular. Eri nos a fly e in, nos a grab'é na un hotel. Anto, ya, asina e produkshon a bai, nos a grab'é huntu ku David Martinez di Hobennan di Bayoff. Anto, ya, e tabata un un piesa great mirando ku e tempunan ei Ora nos a sakele na Kòrsou e tabata basta toká na Radio Direct el a yega i subi e lista di top 20 e tabata tin na Radio Mas e tabata zona mirando ku bo tin souiso un Jaido ku nèt e tempu ei a bira e tabata e rapper di e momento ei tambe despues toevallig dus el a el a bai bon nos a present'é tambe huntu na Boneiru un bia tambe na Tropical Tropical Ranch of ta kon e merka? Tera Kora Ranch. Tera Kora Ranch nos a present'é huntu tambe. Den regata tambe mi a gi presentá e piesa diferente bia. Dus pa via di e piesa aki a bin diferente otro presentashon mas na Boneiru i tambe Kòrsou. Hopi great, hopi great. A tin algun, algun, un par di kos mas ku bo ta kere agregá? Den. Ah, sí, den e parti di kuminsá, Sí. bèrdat? So dor ku a Ke hace parti nos a di bai muchu e, lihe. sí, sí, sí. A parti di e parti di kanta ku tur esei nan na yòn, bo tin Segni Bernadina huntu ku Sí. Laika, Sí. nan a yega di bin un Boneiru ora mi tabata tin diesdos aña, nan a yega di bin Boneiru pa bin selektá talentonan di Boneiru pa bai representá Boneiru den Kunstbende na Hulanda. Un evento ku tin tur aña kaminda België, Sint Maarten, Aruba, diferente lugar rònt mundu laga nos bisa ta bin huntu ku tur nan hóbennan anto bin presentá musicals, kanta, baila, arte, anto pa na final di e ful e siman ei huntu tur e islanan huntu ta saka un musical. Keme bo tin aktuashon, bo tin diferente kos, bo ta haña workshopnan mas masha intensivo mes pa prepará bo pa boso tur huntu bai presentá. Anto ora sègninan a bini Bo mester hasi audishon, show bo talentonan. Anto hopi mucha tabata bin ku kanta so, baila so, aktua so. Mi di no, si mi por kanta i baila, mi ta bai hasi un mix di audition ku mi ta, mi a kuminsá baila folklor ku un shimis, despues mi hasi raki te shimis, dal un hip hop, despues Leu mai hip hop dal un kantá anto ma hinka tur den otro anto e tempu ei mi tabata tin diesdos aña anto eigenlijk ku diestres aña bo mester a partisipá mi no tabata tin maki bai pero nan di bo sa djis hasi oudishon du mei so anto bo no ta bai. Ora mi a hasi audishon, mi a train ku nan, volg tur e workshopnan. Anto al final ora yega na final di siman, nan di bo sa, nos no por keda sin laga bo bai. Ounke bo no tin e edat, sèg ni nan a sòru pa bo sa, nos ta ban ku bo Hulanda pa bo tambe bai representá Boneiru den parti di kanta, baila i aktua. Anto esei tambe ta un di esnan ku un di e kamindanan ku mi a ègt bin siña konosé mi mes riba stage, ta mas sigur di mi mes, e stage fright, e miedu Bah'é ku ya, m'a kuminsá bin dominá tambe e parti di kanta i baila pareu, ke men a duna mi hopi bon training e tempu ei. Anto, ya, aparte di esei, mi ta kòrda ku mi dieskuater aña tambe, ora m'a bai Kòrsou, so mi tin un tio ku tin un banda ku ta yama Crosstown Traffic, ku ta Rignald Carolina, anto e tin e banda ku Farley Lawrence nan tur ta kanta den, anto tabata tin e konsierto di Percy Sledge ku a bin fayesé na Kòrsou dia di mama, anto e tabata na Hotel Avila, anto e banda ku nan tur nan a duna mi oportunidat pa komo un opening act e anochi ei, mi tabata tin mag di kanta un piesa Komo un opening act promé ku Percy Sledge bin. Anto einan a presentá Ain't No Sunshine When She's Gone, un piesa di ántes. Anto esei tambe tabata kosnan ku ami a asina great, paso mi tin apenas diestres, dieskuater aña, anto bo a subi tarima ku un artista Percy Sledge internashonal, Grammy winner aya na Merka, anto ku bo por ta parti di un un opening act esei. Anto ora mi a kaba di presentá tambe, ora mi a bai kana abou, dien hende ta kore bin pidi autograf, so segun nan, bo tambe bin di Merka, so nan no konosé mi na Kòrsou, no? Ke meni, segun nan, e hendenan ta kore bin, hey, sign nos CD. Nan ta suponé ku mi tambe la bin ku Percy Sledge. Ata mi ta firma shirt ku kos, ke meni, e tabata un kos hopi leuk. Anto asina tambe ora mi tabata studia na Kòrsou, m'a logra tambe di start komo e main show den Miss Curaçao Teenager pa ku ta dirigí pa Aubrey America. El a duna mi oportunidat pa kanta i baila ku diferente dancers komo un di e main shownan. E presentamentu nos a bai België tambe ku Kunstbende. Dus tin diferente kos ku na yòn ku a bin asina pareu Basta kos tras di pareu. otro ku awor ki mi sa sigur ku ora mi yega kas mi ta bisa e e m'a lubida tal tambe mi sa sigur Sigur pero esei sigur. ta un di e e e par di highlights nan m'a presenta na Aruba tambe den Koninkrijk Spelen ora tabata tin e ainda den parti di aktuashon i baile dus ya diferente kos ku ora mi pensa bek ora bo a bisa pa e entrevista mi a pensa bek ku asina tantu kos mi di wow. Asina pida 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 tantu kos a bin hasi ku ya e ta e ta great experiencia. Ban ku un video mas prome ku nos bai ke korte komersial ban ku pida koi bon tambe ka dal duru durisimo nos ta laga nos laga nos bai kuné despues nos ta papia di dje pida koi bon ban kuné. Oh my God. Hey, hey dushi papi bini seca mi. Cada vez no sopa mi ta queda feel energy. Tipo mane hablo no ta for real. Llega seca mi, ta bon ma feel. No vi mi sami que iba atende. Con macana llega de imagen de mi mente. Un mirada vivo sopa mi ta suficiente. Potente. Kiba ke Tipo mane abo lo me quede mi side Cada vez bota che bota blow mi mind Sale criminal y bota danger pa life No bye Pida koi bon Ni mi sabo ku bo tin e koi bon Trai straight den mi side bon bon Ni mi sabo pa bo na me koi bon Papi tin e koi bon Pida koi bon Ni mi sabo ku bo tin e koi bon Trai straight den mi side bon bon Ni mi sabo pa bo na me koi bon Bo ta pida koi bon Oh na na na, oh na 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 ey ah, Oh na na na, oh na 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 ey Hey, no, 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 no me can you waste man Danger bota pone kaya quiere bota un gunman Moveshon stabil bota me quiere bota un stuntman Oh damn Shit man Bota bota mi bula up in air Saco bota cana mi por yuda mas scare Tipo mane abo no ta pa compare No way Mi mi sabo ku bo tin e koi bon Drai straight den mi side bon bon Mi mi sabo pa bo na me koi bon Bota pida koi bon Bota pida koi bon Mi mi sabo ku bo tin e koi bon Drai straight den mi side bon bon Mi mi sabo pa bo na me koi bon Bo ta pida koi bon Oh na na na, oh na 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 ey ah, Oh na na na. Oh na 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 ey. Ah, m'a bisa bo ku bo tin e koi. Ah, m'a bisa bo ku bo tin e koi. Tipo mane abo lo mi ke den mi side. Kada be bo touch bo ta blow mi mind. Style kriminal bo ta danger pa life. No bai. Tipo mane abo lo mi ke den mi side. Kada be bo touch bo ta blow mi mind. Style kriminal bo ta danger pa life. No bai. Mi mi sa bo ku bo tin e koi bon. Dry street den mi side bom bom. Mi mi sa bo pa bo na me koi bon. Bo ta pida koi bon bon. Mi mi sa bo ku bo tin e koi bon. Dry street den mi side bom bom. Mi mi sa bo pa bo na me koi bon. Bo ta pida koi bon. Oh gada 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 gada. M'a bisa bo ku bo tin e koi. Oh brother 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 brother. M'a bisa bo ku bo tin e koi. Oh gada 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 gada. M'a bisa bo ku bo tin e koi. Oh brother brother brother. Pida koe bon, tambe dal durísimo, un de hitnan sigur. Sí, Pida koe bon te tabata esun ku mi a saka mi so promé un aña anterior, un un aña promé, anto despues nos a saka e remix aki ku Dongo. Ah, ya, ok, ok. Sí, ke mi promé tabata tin un un solo version ku mi a saka promé, esei a zona basta basta hopi ku te kel a bira ku bo sa dongonan tambe a bin skuch'é, nan a gust'é, anto e rel a bisa sí, bo sa, laga nos ban hasi un remix tambe huntu di e piesa aki. Ta bo mes a skibi e piesa aki tambe? Sí, sí, e e version original i tambe remix. Di unda e idea sali? Konta nos. E inspirashon eigenlijk tabata e beat mes, dor ku e ta un e ta un E ta un Caribbean beat, e ta fun, e ta los. Dus mi tabata coriendo den auto bayendo cas, m'a bin encontra riba e beat buscando. Anto gewoon e vibe, m'a cuminsa canta bon, na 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 bon. Anto mi sa cu mi kier a usa bon den dje, pero mi sa kico lo m'a buta dilanti. Pero despues m'a pensa, mi di, ey, tin un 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 manera nan ta bisa, un manera cu bo ta bisa un hende, un hende ta un pida coy bon. M'a bin corda riba e e e e frase ey, mi di, no, nan mester e kick ey, e pida coy bon. Sí, e ta un expresion di antes tambe, no? Sí, ku ey bo ta pida ku e bo. Sí. Pero nos, na lugar di us'el den style manera, so antes bo ta bisa pida ku e bo, manera, hmm. Mala mucha. Sí, anto mi kier a us'é den e letterlijk ku e e ene ki ta un pida ku e bo. Ke men di e banda di e ene ta great, e ene ta nice, anto ya, asina a base di bin ku e refrein, tiki tiki mi a bin skibi e otro partinan pensando, skuchando e beat, anto ku. E aseptashon di e piesa aki, kon a bai kuné? Hopi bon, hopi bon. Ta tur kaminda ku mi tabata kana bai, ta ey, e pida koe bon! Nan a kumsa yama mi, ey, ata pida koe bon. Te asta awe den mi programa tambe nan ta yama, pida koe bon, bon dia, bo por a toka tal i tal tal, ke beni. E ta, el a keda ègt un ekspreshon ku nan a keda usa pa ku mi, anto M'a mira ku na Aruba, Kòrsou, m'a mira asta na Hulanda nan tabata tok'é, dus e el a bai, el a bai hopi bon. E pida ku e bon a bai bon. Sí, seifa, seifa. Bo ta na radio tambe, no? Sí. Bo ta, bo ta na radio pa kuantu tempu kaba, Sammy? Dos aña, ke men mesun tantu ku aña ku Radio Brisi tin, mi tambe a kuminsá pareu ku e radio. Ke men di esei tabata, tabata tambe un challenge ku ya mi no ta lokutor, mi no a yega traha komo lokutor, pero Dori un bia a val in pa e Sulaika ta on, e ora e tabata tin e 96.1, e otro. Ah, mi ta kòrda, si, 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 mi ta kòrda. Anto un siman dor ku mi tabata konosé, nèt mi a bin konosé, e un siman e tabata malu, ke kon sinku dia, el a kon bisa Sammy, bo sa mi ta kere abo tin un hende ku bo val in pa mi. Mi di, Meneer, Val en, mi no ta locutor, ke mi sa si si, mi sa e aparatonan di primi ku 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 tur e kosnan. E di no, bin un dia delantá, mi ta mustra bo tur e kosnan, anto mi ke pa bo val en hasié pa mi. Anto su programa tabata na televishon i radio pareu, ke mi di, bo ta bo papia ke kamara, despues un segmento di toka, despues un segmento di hot topic, ke men tur eseinan mas e sinku siman. M'a bin gust'é, pero despues mi no a bai yu radio. Un aña pasa mi di, m'a keda kuné den mi mente ku ey lo mi ke traha na un radio sí, pero mi di mi mes no ta bai aserká yu radio. Anto pa toevallig el a keda den mi mente pa korma un aña na anunsiá ku Ramsey ta bin Boneiru pa start un radio, ku tur eseinan, mi di e e lo tabata great, pero ainda nada no. Entonces toevallig eri El a add mi, bin message mi bisa mi, ey, mi a yega tende ku bo a valen pa un mucha muher di Sulaika, nan di pa tuma kontakto ku bo. Mi di kuné, bon, ami ta on, laga nos meet, nos a meet, e tabata supos di ta tres bia pa siman, dos bia pa siman so, pero despues segun dianan a yega nos a disidí no, nos ta ban djaluna pa djabièrnè, nuebe or pa diesdos or, anto nos ta ban wak kon e ta bai. Den kuminsamentu e tabata un struggle. No, ta prime time esei ta tambe, no? Sí, sí, ke men den kuminsamentu mi tin ku atmití e no tabata, bo sa, mi tabata tin ku kustumá, e tabata nobo, ke men bo manera di papia on air ku tur eseinan mi mester a kustumá kuné, pero segun lunanan ta bai ku ora nos ta trata mi rèm ta bisa ta bo mes, ke men di no bai tras tem, no krea persona gewoon, manera lo bo ta pafó, si bo tin un hende jolly pafó, Jolly akinan tambe. Correcto. Mi einan m'a cuminsa, o sea, laat los, bira mi mes, anto, ya, despues e e hendenan a bin ta gusta cu tur eseinan, anto el a bira algo, ya, di mi home. Bon, bon, bon. Cijfer. Shona, nos ta papiando cu Sammy Martin, tremendo artista. Ora cu nos ta bek nos tin mas video y nos ta sigui papia cune pasobra tin hopi mas di papia. Nos ta bek cu Gisey. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Banda en dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo, habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Siña toca y canta cu Giovanni Mercera. Cuida bo salud mental siña toca un instrumento musical. Nos ta ofrece les di drum, cuarta, kitara, canto y piano. Siña toca bo cantica preferi. Pa mas informacion djis tuma contacto cu mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Papia ku otro, siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Mi agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no, antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den Dale Clave awe papiando cu Sammy Martin. Anto prome cu nos sigui nos ta bay cu un video mas nos nos tin hopi video pa presenta bo awe. Ban cu ritmo combina medley despues nos ta papia di dje. Ban cu ne. Oh, baby. Makansi wara pa felicidad. Awo si mi corazón ta kla ke soledad. Despues si tur e konan ku m'a soportá, a yega e ora pa mi kai stimá. Oh, full enamorá. Baña na kurashi sali bai buska. Oh, tin tempu i sinta wara mas ilushonando. Riba bo señal mi kurason a navegá, lanta kanan tur e bianan ku m'a trompeká. Keda full enamorá. Duna be vibe suavecito. Mastima bo fe comienzo. Mester a biba cu e realidad. Pero a pesar di tempo, e cos a bira mas cu un amistad. Guardando e momento, acepta y tuma e lugar. Bo ta mi amigo cu derecho, den mi curason bo tin lugar. P'esey tene mi man. Laga nos bai. Tene mi man, laga nos bai. Mi ke pa bo ta di mi so, aunke e ta zona egoista. No tin niun manera bo ku tambe ta laga mi sinti asina. Kosnan di bida ku ta pasa un bia i nunka mas. Oh, palabra no mester ta hopi, komprondé mi bei. Mi ke pa bo ta di mi so. Mi sa ku bo tambe ke asina. Paso bo sa ku ta mi so. Ku ta mi por pone bo sinti asina. Kosnan di bida ku ta pasa un bia i nunka mas. Oh, palabra no mester ta oh, baby. Comprende mi, mi bella ciao si ayo. Bo merece mio, aunke mi ke compronde. Mi tin ku deal kuné, mi tin feelings pero. Yega e ora pa yama yo. Ya e situacion no ta mesun cos. Hopi complica pa bo ami ta un prioridad. Siendo cu den mi vida tin un realidad. Pero mi ke pidi bo un cos, ultimo favor na nombre di nos amor. Bai y stima bo mes, mi ta gun bo bo felicidad. Bo merece miyo y mas amor, mi baby. Oh no, yeah, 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 Mi bella ciao. No, Sammy. Ya hace día que nos vemos y creo que un tesoro encontré. Será verdad, aún no lo proceso. Es que eres tal como te soy. Cuando me ve no le tengo que decir. Si mi sonrisa no sabe mentir, lo que no sabes es que mi sueño me va a cumplir. Si tú me ves y empieza a vestir, ta bota mi dream boy. Es un comita feel Hubo mitad feel se. Paso tabo sumigue, mi estimado sin tanto. Mi estimado sin tanto. Tabo tabo so, ta mi dream boy. Ooh, no, oh, yeah, yeah. Manera un hola, asina ta sona. Bo body ta un obra, barbulete den stoma. Oh, bati, bati, bati. Mi curason ta bati, bati. Unda, hanchi seri fortuna, caída suave catuna, si. Dushi bo ta, mi curason ta bati, bati. Oh, budum bati, bati, bati pa boso, bati pa boso. E ta bati pa boso. No, yeah, yeah. Ooh. Ritmo Kombiná Medley featuring Robert y Maruf. Konta nos, konta nos esaki. Sí, esei ta e medley number dos ku nos a presentá. Mi a hasi e medley number un ku tabata ku Almar Nicolaas. Sí, korekto. Dor ku tabata den e periodo di pandemia ku tur eseinan, hopi kos a wanta. Anto mi di, ya, mi no a bai, mi tabata pendiente skibiendo algun piesa, pero mi di tanten laga nos ban saka gewoon un un medley. Dor ku hopi bia nos akinanan ta cover piesanan di artistanan afó. Anto mi di no, why not mi cover piesanan di artistanan serkano, kual ta un un género hopi popular ritmo kombiná. Anto nos a traha huntu, Robert ta pianista tambe, ke men di mi sinta bis'é kua piesa mi ke, el a sinta skucha nan, nos a pensa kon pa nos hinka nan den otro te kua pida, anto skohe ègt e piesanan ku tabata mas in e momentu ei. Anto asina nos a bin krea huntu ku Gino Offerman tambe den studio ku tur eseinan. Anto dor ku nos a forma parti di e mesun banda, bo tin Gino ta traha ku nos, bo tin Robert, bo tin Maruf. Anto e hendenan ta sera ku nos. Despues di training mes, bon, ban bira train stel esaki tambe. Korekto. Konta nos pasobra ku e tere konsepto i tambe ta payola, no? Si. Korekto. Konta nos di payola. Di unda e idea ei a sali, payola? Esei tabata bo tin Jairo tabata na Boneiru par di tempu pasa, aña pasa eigenlijk. Prome ku esei bo tin Remsley ku mi ku ta mi kolega mes, e tabata papia ku Philip Bernabela, nan a hasi style di un joke pa ey ban lanta un banda, nan a hasi den joke. Despues nan a kombersá ku nan den nan gruponan di amistat. Jairo tambe tabata tin na Boneiru. Bo mester sa Jairo ta hopi on den muzik ku tur eseinan. E ke pa kosnan kana na Boneiru tambe ounke e ta na Aruba. Anto ri huntu nan di no, ban hasi el, ban hasi el realidat. Jairo ta on ku Dwight souiso pa ku buleria. Nan a bin ku idea pa bo sa, ban forma un banda kinanan ku bo tin Dwight nan tambe ku nan expertise manera bo ta bisa. Ku nan por yuda nos den kuminsamentu sikiera pa push ku despues nos mes por sigui riba nos mes. Anto nan tabata ke usa hoben, pasobra si bo wak bon e e banda ta konsistí di hoben, bo no tin ègt un un adulto ku ta tokando. Bo tin Marvelous Molina ku si mi no ta erra ta den binti piku aña, bo tin ami, bo tin Gerald, bo tin Brian ku Maruf ku ta muchanan òf Ya hobennan di djes piku aña. Ke men si bo wak e banda mes Robert tambe binti piku aña ke men nos ta basta yong. Anto ya nan kier a usa talentonan yong ku despues por bai bira krese den futuro tambe. Dus esei tabata e idea. Jairo nan a aserka mi, nan di ku nan tin un banda di stel, nos lo bai traha huntu ku Dwight nan tambe den algun training ora por. Pero despues pandemia bini ke men di einanan E net ora e el a cosa forma. Pero ami kere ku el a forma den pandemia, no? El a, el, pasobra na Boneiru no tabata tin efekto grandi, ke men e tabata pasando mas afó, pero Boneiru tabata bezig a draai ainda, anto p'esei bo tin hopi hende ku tabata bin Boneiru e tempu ei. Anto despues el a bin na un parti ku Boneiru no tin mag di, no tabata tin mag di buta fiesta, ku organisá kos, ke men einana e kos a bin sera mas ku ora nos a kuminsá train ku tur eseinan. Un ta tin caminda di presenta. Ke men di e cosa keda te na training. Hopi laf, si. Si, einan dor ku nos tabata di magia hasi par di kos na Boneiru ainda, pero esei la shut down, a bin lockdown ku tur eseinan. Dwight nan no por a fly in manera ta e idea ku tabata ta mesun regular paso, bo sa, di e situashon. Pero nos a sigui train tòg. Ke men nos ora tabata por, ora ora tabata tin mag e medidanan. Nos tabata train normal, nos tabata ke perfekshoná sierto piesanan ku nan a duna nos pa nos train, diferente género tambe, pa nos no keda ritmo kombiná so, esei no ta e intenshon tampoko. Anto ya, nos tabata tin e nèt e bon momento ku no tin mas representá den den fiesta, pero ban graba piesa yori. Mende bo tin Dwight ku Biggie, nan a bin Boneiru serka nos tambe, nan mes a graba ku nos den studio, pa asina ki a trae e promé piesa di Payola tambe kual ta Voorgoed. Sí, korekto, korekto. Pero ke meni e trainernan ta e ke tu bai, ta ta base ta produsí ke tu bai. Sí, ke meni e trainernan ta going on ke tu bai, nos ta feedback riba ki piesa pa nos train, nos ta feedback tambe riba piesanan nobo ku mester bin, kiko nos ta bai hasi, clip, ke meni tur eseinan a sigui gewoon sí. Ke meni gewoon e parti di presentá. Ègt pa fiesta mes, nos no a hasi ainda. Nos a yega i presentá kos chikitu ke men di un hasimentu di aña, grupo di ménos ku sinkuenta hende. Ah, ke men ta tin presentashon. Sí, ke men sí, ke men no ègt fiesta organisá pa kumpra bo karchi bini, pero kasamentu tambe nos a presentá. Nos a hasi tambe e Tumba Revival Festival. Sí, bèrdat, bèrdat. Sí, nos a hasi el e aña aki. Nos a hasi el e aña aki kaminda ku den dos siman nan a bisa nos tin ku bai siña shete tumba, ke men nos no a yega toka tumba nunka huntu, ami nunka a yega kanta komo korista den tumba tampoko. No? Oke. No, nunka komo korista keseinan, baila so, baila so den background den tumba, Sí, bèrdat, sí, sí, sí. pero kanta nunka. Anto e tabata intensivo eri nos mester a train siña tur e tumanan aki di e tumanan di bek den tempu. Di tempu, si, di bek den tempu, ku palaga. Anto eri maske ku no tabata di nada nos a purba tòg, bon, ban make the best out of it, ban hasi e virtual eri. Si, si, korekto. Bo ta dosente di baile tambe aktualmente, no? Si. Na e mesun dansschool ku mi a tuma lès òf haña lès for di chikitu, ora mi a bini bèk Boneiru despues ku mi a kaba studia na una, ya, nan a bisa ku lo ta, nan lo ta haña great si mi por duna algun klas lès. Ke men di, mi no ta, nan nos bisa tin e diploma di docente di baile ku mi a bai hasi estudio, so mi a bai hasi ful un otro estudio na Kòrsou, pero ya, e echo ku mi tabata por diferente género ku eseinan, Nan di bo sa? Ban try it nos ta haci el anto el a bin resulta hopi bon. E tabata den cuminsamentu mi tabata tin miedu so para dilanti klas ta otro cu presenta no. Ke men bo tin bay deal cu mucha. Enteramente otro cos. Si, bo tin diferente karakter anto bo tin muchanan chikitu, bo tin muchanan di tres kuater aña huntu, bo tin tienersnan ke men di bo mester anto ta net bon estudio cu mi a haci cual ta trahador pedagogico. Ku ta traha ku mucha, esei mi a studia. Dus pa ami, ya, mentalmente pa traha ku mucha, tòg mi tabata ready anto sa kon mi tin ku handle e. Paso, ora bo bai duna lès, un ta simplemente e baile so. Bo tin ku deal ku karakter, si un kos bai robes, si bin un, mi sa, whatever por pasa den lès. Por bin un mini pleitamentu, bo mester por handle. Kon pa bo papia ku e muchanan pa solushon'é. Ke men di, e studio ku mi a hasi, tòg a fit nèt komo bailarina. Ku mi por traha ku e muchanan tambe, dus ya. Korekto, korekto. Nos tin mas video, laga nos wak aki. Nos tin, ah, bo tin esun ku bo ku bo saka lastu aki tambe. Sí, esun huntu ku Ataniro. Esun huntu ku Ataniro. Ban ban wak esei. Ban wak esei. Un biaha mas. Sammy featuring Ataniro. Ban ku den. Sabor! Baby mi ta gusta como wine Soca timbo loco hypnotizing Purbar tu manera pa mi yega na bo Un momento so Ta bo tin e way ku mi ta feel Vibing and whining on the beat Gana di timbo pa mi mes Djis un bia mas Pa mi ta ku bo Djis un bia mas Pa mi tene bo Djis un bia mas Bo tin mi maladicto Na mi un chance pa ta ku bo Djis un bia mas Un momento so Djis un bia mas Djis un bia mas Na mi un momento take bo time ey Bo tin mi loco loco on the grind ey Un rato mas so mi mester Sigue con la fiesta no lo pare Ta bo tin e way cu mi ta feel Vibing and grinding on the beat I wanna wine with my baby Djis un bia mas pa mi ta ku bo Djis un bia mas pa mi tene bo Djis un bia mas bo tin mi maladicto na mi un chance pa ta ku bo Djis un bia mas un momento so Djis un bia mas Djis un bia No ta nada kiko otro hende a laga sa P'esei nan amor mes a frakasá Djis un chèns ma, djis un chèns ma M'a bira fan di bo amor bo tin mi kèns ma You got me crazy baby For your loving baby Ey Look how she grinding she sexy Look how she grinding she hot Ori bai abou, ori bai abou Bai ba mi Aruba, bai ba mi Kòrsou Bo ta mi bad bad gyal, bo ta mi bad bad gyal Bo ke mi bula bai Boneiru djis tu na mungal Ban Boneiru ban kasumbe Ban Boneiru ban umbe Ban Boneiru ban kasumbe Sea mi bo ta isi. I need you baby I want you baby Yes. I need you baby Lord. One more time Just one more time, baby. One more time, one more time. One more Oh, time yeah Stop. Oh. Oh I want you need you right by my side boy I know that. I know One that. more time Un biaha mas, Sammy i Ataniro. Sammy, konta nos e join ku Ataniro aki. Sí, mi tabata tin un piesa ku dor ku mi ta gusta e género soca tambe, mi sa gusta skucha piesanan di soca un tiki antes keseinan. Anto mi tin un artista ku mi tabata gusta su piesanan ta Machel Montano. Anto e tin un piesa ku e ta titula One More Time. Anto mi tabata ègt gusta e vibe di e piesa, mi di bo sa, mi ke mi ke krea algu den e kòntèks aki. Pero un tiki mas urbano, mas moderno. Anto si, m'a contact Jairo, dor cu mi tin contact cune a base a via di Payola. Anto mi di cune, Jairo, bo sa mi tin un pieza of algo mi ta skibiendo aki, bo conoce cualke un soca producer? So na Aruba soca ta masha in, ke mende por tin hopi producers. E di bon, mi ta bay busca contact Joaquin, el a haña un meneer, despues e di no, bo sa mi ta bay contact Dimitri Frans mes ku ta produsí pa Buleria, e di nan mi contact e, enton nos ta ban wak si e lo ta willing pa hasié. Ora el a contact Dimitri, den ménos ku dos tres dia suma voice e loke mi ta bai kanta, e melodia ku tur eseinan, e idea di kon lo mi kere. Den dos tres dia Dimitri a manda un voice back ku e ta bezig a produciendo e beat aya na Aruba pa mi skucha un preview. Anto ami ku Jairo tabata papia, e di, Bo sa, lo ta great si bo feature ku un hende riba e piesa aki. Anto nos a kuminsá brainstorm, nos a menshoná par di nòmber ku a bini, anto Ataniro souso tabata un di nan. Anto mi tabata tin kaba eri ku, Bo sa, mi ke bai Aruba, graba ku Dimitri mes den studio eri, mirando ku e ta produce, e tin añanan di eksperensia, ke men e sa kon pa ban hinka e kos den otro. Eri mi a bai un weekend Aruba, mi a bai den studio, nos a graba full mi partinan, pero ainda nos tabata tin cu wak ken ta bai feature. Anto eri nos a pensa mas nomber cu tur eseinan ten tin cu mi tabata ei teinanan, nos a bin cay riba Ataniro mes nos ke, ke mi ke Ataniro, e tin e vibe urbano, e ta un legend tambe añosnan, dus e lo por trece e parti street den e soca. Anto di Jairo un atardi a contact Ataniro, e bisa Ataniro, Sammy ta casi pa bay, lo bo por bin graba un pieza? Ataniro di nan mi scucha e pieza. El a mand'e p'e, letterlijk den menos cu dos ora, m'a bay cerca Dimitri, Ataniro a yega, ami no conoce tampoco, no, den momento el ora studio bay graba e cantica, nos a cera conoci, pero el a yega di tende di mi caba, ami souso sa di dje, pero el a graba mesora, pasobra den momento el a scucha pieza, freestyle den momento y pensa bon kico nos a bay hinca den, cu input di Dimitri tambe. Ah, ke e mesa hinca su. E mesa scribi su parti, si, si, su parti ta e mesa, e momento ey cu el a bin graba menos cu un ora. Graba su pida, pensele, record, anto caba cune tambe mesora den e weekend ey, si. Ah, bo para ketu. Si, ke meni letterlijk es dia siguiente si mi no ta era mi tabata tin cu bay bek, anto e anochi ey mes graba, caba full e pieza, on. Ora nos a scucha e pieza tambe, e di bo sa, nos tin cu bay saca un clip. Mi di, sowieso lo mi tin hopi gana di saca un clip, ken no lo ke saca un clip ku Ataniro? Eri mi a bin Boneiru bek, mi di kuné bon, mi ta bay planié, nos ta ban kon nos ta hinké den otro, anto eri nos a fly in, mi a kontak ku Casey, Casey Roosje, ku ta di Kòrsou mes, e ta bibando kinan grabando clip ku tur eseinan, Ataniro yega i traha kuné kaba pun propaganda na Aruba, anto el a bisa mi, Sammy, e ta feel Casey, e ta file contact e ban wak ta kiko. Casey nunca a graba un clip, ke men un video clip ainda. E di bo sa, mi ta ban e challenge ei. Niro di kuné ban hacié. Pero el a ban e challenge, grab'é, Niro a bini den un anochi el a yega, mainta nos a kuminsá seis ora di mardugá kuminsá graba, nos a kaba dies un or, kaba ku e clip, ami a bai home un dia mas despues ku e bailarinanan, nos keda hinka parti di baile, skohe un spot, grab'é, anto eri nos a kaba kuné. Hopi bon, hopi zuiver. Nos tin tòg e video, e promé video ku bo graba, nos tin e tambe ku ta La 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 Love. Kuantu aña bo ta tin e tempu ei? Tabata 2016 ke men di, 20, 20 aña. Ok. Si, 19, 20 aña, si. Bo prome clip. Si, net mi tabata studiando na Kòrsou, mi a bin stage Boneiru, anto eri nos a graba e piesa, graba e clip. Por cierto, Irving ku ta un di e trahadonan, producersnan kinanan tambe, el a grab'ele. I men, si. Propaganda pa Irving aki amo. Eh eh, ok, La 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 Love For You, no? Laga nos ban wak Sammy su prome clip, ban wak esei tambe. Baby, would you come and hold me tight? Cause I got la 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 love for you. I really need you by my side. Cause I got la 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 love for you. Baby, mi ke bo serka mi. Crazy. ta bai bin bek Mi ke ta ku bo sin yu stress Mi love bo, mi love bo babe No duda den mi Ke tu bai mi ta real No ke kibra nos Pero ta sigur den nos dos I got love for you I don't know what to do I love you, I love you boy Baby, would you come and hold me tight? Cause I got la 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 love for you I really need you by my side Cause I got la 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you Ah, m'a kansa di drenta den avion Dushi keda aki, pa nos chill weekend na Sorobon Nan ke kibra nos, hiba nos den friend zone Bo sa ku mi ta true, dus no mester wak mi bon Pa semper bo ta mi baby gyal Best friend, real love, ta bo ta mi real gyal Mi ta miss bo, bo ta miss mi Mi ta bel bo, bo ta bel mi Bo ta Skype of mi ta Skype bo Baby I can't take anymore Oh, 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 oh Cause I'm waiting at your door Fulfill the endless fantasy Forever is our destiny I love you, I love you, girl Baby, would you come and hold me tight? Cause I got la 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 love for you I really need you by my side Cause I got la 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you I need you by my side Come and hold me tight Maybe we can spend the night You're my only one Play my one and only song Baby No Would you come and hold me tight? Cause I got la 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 love I got love for you I really need you by my side Cause I got la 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you La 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 love, la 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 love La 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 love for you La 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 love for you Sammy konta nos di e clip konta nos di e piesa. Sí, La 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 Love for You ta e prome piesa ku mi a yega di skibi graba den studio. Semper mi tabatin miedu di saka algu ku mi skibi, pero den e aña ei mi di, Bo sa, no, mi ta bai p'e, mi ta bai grab'é. Anto asina ki serka Yeldrich tambe tabata tin un studio, e ta un beat ku e tin den dje tin e la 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 la, la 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 la. Nos di, Bon, e ta kick, ban us'ele, m'a grab'ele, graba mi partinan, anto Digo Yel, bo sa feature riba dje no, rap riba dje tambe, pasobra tabata tin, e ta e tabata consisti di tres diferente verse. Digo ne feature riba dje, e di bon ban on, ban haciele, anto ban wak e ta bira. Nos no a, ami no a pensa ke lo a bira masha cos, mi ta bisa ya, ami ta conoci como cantante ni skibi ni nada. Ora nos a graba e pieza, el a sorprende Ami sigur, paso e ta kuminsá zona mas tantu mes na radio na Boneiru, el a bai zona na Kòrsou, ma ma bai asta un biaha ora mi tabata di fakansi na Hulanda, mi a drenta un tienda na Hulanda skucha La La Love ta zona, dus pa mi tabata manera wow, ke mi promé piesa ku bo sa mi a skibi durf bai saka, el a el a wòrdu toká sin mi por a imaginá nunka, ke men di einan mi ta manera bon bo sa mi ke bai sigui hasi esaki. Korekto, hopi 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 bon el a el a bira el a bira un hit berdad berdad Sammy ke men aktualmente bo ta ku Payola bo ta kantando entertainment tambe Si na hotel bo ta kantando na hotel si anochi tur siman Tantu bia pa siman, weekend yen yen ke men di e ta e ta hopi e ta hopi konstant. Awor ke ku tin mag anto Sí, sigur, mas spera sigur. ku por sigui. Mas spera ku nos por sigui, bèrdat, Juist, bèrdat, ku mas nada no ta spera. bai stòp. Anto nos ta komportando nos mes, bo tambe sa, nos ta Sí. komportando nos mes masha bon mes komo entertainers, ke Claro, nos ta men di leu nos ta keda, Sí, leu. bo tin ambiente nan ku nan. Ke men di e ta hopi konstant, mi ta enjoy esei. Anto e parti di radio, e parti di duna dansles. Dansles. Mi ta mi ta enjoy e. Konta nos, bo plannan pa futuro? Pa futuro lo mi ke saka mas piesa, lo mi ke sigui mehorá mi mes komo lokutor tambe i mi ta interesá di tambe di bai hasi kualke un estudio mas. Esei tambe mi lo tin. So mas diploma nunka no ta no ta malu, ke mende ta mas mihó pa bo mes, ke mende mi tin gana di ekspandé mi konosementu tambe den mas área. Sí, bo ta yòn ainda. Sí, ke mende esei ta te ku ainda ku mi tin, esei ta e planesnan. Zuiver, zuiver. Mi ta yama bo hopi, hopi danki. Sammy di a drop in un rato cerca nos awe. No sa cu bo ta druk, pero toch bo Sí, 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 un tiki nos tin. tempo. Bo saca un tiki tempo pa nos. Hopi danki. Anto bo ta canta un pieza prome cu bo bay. Algun set in mic. Zeg me alsjeblieft, boy, wat is je naam? Waar kom jij vandaan? Want je trekt me aan. Baby, jij bent all I need. I need. Ik ben in love, boy, can you see? You see. Give up on me, mess, boy, don't tease me. En als ik fout maak, please don't leave me. Bij jou ben ik safe, ik was Mrs. Lonely. Oh yeah, oh yeah.